Hello friends. Hi. Tini ke hai boile koto phai pijak temani bagai phaika bono tini senglai temani bagai phaika sai kena dogorodi. Bode. Ang thangnai video gan sawi de orondoro asike ano comment kaha khaina hai kindro no comment nuga ang tong smandia tini teo esere sani ma paila. Baka patene heta. Wai ramasa sosaya ke se sasigu khatungmani ta comment nugla hangbo boni gano bukhana thokjago te ora bisingo music background music ang pungmani ani bukhuga music romani bono belai sajak bail hampho ke tini bo ang kosis khainai tiksa boni se tei dekhanaro mane khana thawro mano haidaba ke senglasnai tini ni song to kisa romantic si da mane da maning ni song ta chang khele mani ke bo music roimo musang babo dorje roma jaga ronai ta haidaba ke senglasnai na do je ani rungsak 1 2 3 Nako mani chakhene Uff o gan le ani favorite ne Bakha thaino shi chigai kailang kha Nako mani chakhene da maning gan Nako mani chakhene Bakha thaino shi chigai kailang kha Nako mani chakhene khaibo kesa omo khana thojak bai khana hinu ke asake ne tini ni sini blog no video no ma thak lai snai do hai de bye bye next video